İlk önce piyasada yapılan belli başlı yanlışlardan bahsedip, kısaca NFT'lerden bahsedip çok kısa tutup sonlandıracağım. Bir YouTube kanalınız olunca aslında elinizde bir data oluyor sizin. Çünkü bütün kullanıcı yorumları aynı anda görebiliyorsunuz. Bu geri bildirimleri alabiliyorsunuz. Bu geri bildirimleri aldığınızda da aslında piyasada en sık para kaybeden insanların ne tür hatalara düştüğünü çok net bir şekilde görebiliyorsunuz. Bu noktada bizim izlenimimiz şu oldu. Genel anlamda piyasadaki en büyük, en etkin diyelim para kaybettirme yöntemi aşırı bağlanma ve hırs. Yani çok güzel bir söz var. Ben bunu çok seviyorum. Real piyasalar da dahil bütün piyasalar canlı bir varlık değildir. Burada duygusallığa yer yoktur. Ve realistik ve akılcı düşünmek her şeyden çok daha önemlidir. Genel anlamda baktığımızda özellikle Türk komünitesi anlamında, çünkü bununla ilgili bir data var elimizde. Herhangi bir kripto parayı aldığında bu kripto parayla adeta aşk yaşıyor. Bu kripto paranın bundan sonraki yol haritalarını takip etmiyor. Bu yol haritalarında yaptığı yanlışlıkları göremiyor ya da görmek istemiyor. Bu noktada verilebilecek en doğru kararlardan birisi, en azından para kaybetmeme yönünde verilebilecek en doğru kararlardan bir tanesinin doğru bir şekilde işlemeyen projeleri, yol haritalarına uymayan projeleri bir yerde kesip atmak olarak değerlendiriyorum. Yani bu herhangi bir kripto para olabilir, bir NFT olabilir, bir Web3 ya da Metaverse projesi olabilir, hiç önemli değil. Bu noktada yanlışını gördüğünüz bir projeyi kesinlikle elinizden çıkartmalı ve yeni projelere adım atmalısınız. Biraz NFT'lerden bahsetmek istiyorum. Bizim şu an ayı diye tabir ettiğimiz bir piyasadayız. Ve ayı piyasasında para kazanmak gerçekten çok zor. Çünkü boğa piyasasında herkes para kazanır. Yani boğa piyasasında herkes trader'dır. Çünkü her şey yükselir. Bu noktada ayı piyasası dediğimiz dönemde para kazanmak çok daha önemlidir. Bu da ancak çalışarak olur. Aynı real hayatta olduğu gibi. Yani kripto paralarda da real sektörde olduğu gibi eğer çalışmıyorsanız üzgünüm ki para kazanmanız mümkün olmayacak. Kripto paralara zaman ayırmanız gerekiyor. Yani bu kripto paralar derken kripto paraların projelerine okumak anlamında zaman ayırmanız gerekiyor. Şimdi buradan NFT'lere geçmek istiyorum. Kaçımız Layer Zero kavramını duyduk? Ya da kaçımız PES'leri duyduk? NFT PES'leri duyduk. Bunu merak ediyorum. Artık NFT'lerde de yeni kavramlar ortaya çıkmaya başlıyor. Bunlardan bir tanesi Layer Zero. Layer Zero kavramı henüz hani hep kaçırma duygusu vardır ya. Hani hep her şeyi kaçırırız, hep geç kalmış oluruz. Ama Layer Zero daha bir ayını tamamlamamış bir adım diyelim. Bir proje ve bir fikir olarak değerlendirebiliriz. Bu NFT'ler bütün ağlarda çalışabiliyor. Yani BSC yeni adıyla BNB ağında da çalışıyor, Polygon ağında da çalışıyor, Ethereum'da da çalışıyor, Phantom'da da çalışıyor. Tüm bunlarda çalışıyor ve aynı zamanda bu NFT'ler bu ağlar arasında transfer olabiliyor. Yani eskiden bir NFT'niz olduğu zaman şöyle diyordunuz, bu NFT'm benim Ethereum ağında. Artık bu NFT'nizi BNB ağına da transfer edebiliyorsunuz. Bu muazzam bir fikir ve bu fikrin henüz çok başındayız. Bu noktada en azından bizi şu anda dinleyenlerin bu noktayı biraz daha detaylı araştırmasının faydalı olacağını düşünüyorum. Biraz genel olarak herkesin ilgilendiği Binance NFT'den de bahsetmek istiyoruz. Binance NFT de aslında çok uzun bir fikir değil. Henüz birinci yılını tamamladığını zannediyorum. Henüz bir yıllık bir oluşum. Ve başlangıç sürecinden itibaren takip edenler bilirdi ki Binance NFT pazarında da herhangi bir proje aldığınızda bir süre sonra bu projelerin çok emekleme aşamasında tutmadığını gördük. Ama bugün Binance NFT pazarında listelenen, satılan hemen hemen tüm projelerin çok iyi yerlere geldiğini görüyoruz. Ve aslında ben öğrenciyim.
benim çok küçük paralarım var diyen kişilerin Binance NFT tarafına da kesinlikle bakması gerektiğini düşünüyorum. Şimdi benim aslında bugün bahsedeceklerim böyle kısa kısa birkaç noktaya değinip eğer ilgi alanınızda bunlar yoksa ilgi alanınıza bunları da eklemeniz gerektiği noktası. OKBears diye bir NFT'den bahsedeceğim size. Yaklaşık 4 gün önce Solana ağında çıkan bir NFT projesi bu ve 1,5 soldan satıldı. Az önce baktığımda floor yani taban fiyatının 150 sol olduğunu, bugün sabah saatlerinde de 185 sol olduğunu gördük. Şimdi burada bunun gibi birçok örnek vardır. Ben anlıyorum sizi. Şunu diyeceksiniz. Diyeceksiniz ki evet hocam bunun gibi birçok örnek var. Yani 1,5 soldan satılan bir projenin 150 sol olması gayet normal. Evet gayet normal bence de. Hiçbir anormallik yok. Ama benim burada değinmeye çalıştığım nokta şu. NFT tarafında özellikle ekosistemlerde hype'ın, yönelimin ne tarafta olduğunu iyi bir şekilde tespit etmeniz gerekiyor. Bundan yaklaşık 8 ay önce yine Solana tarafında NFT'ler gerçekten son derece hype'lıydı. Yani aynı boğa piyasasında olduğu gibi eğer bir proje Solana ağında NFT çıkartıyorsa bu kesinlikle para yapacak anlamına geliyordu. Bu süre zarfı sonunda yaklaşık 2-3 aylık periyot sonrasında ilginin tamamen Ethereum tarafına kaydığını gördük. Solana tarafı hemen hemen unutuldu. Bu süre zarfında AVAX tarafında, yine AVAX ekosistemi tarafında da çok bir ilginin olmadığını söyleyebilirim. Bugün geldiğimiz noktada hem Solana tarafında çıkan bir NFT 1,5 soldan 150 sol olabiliyor. Hem Ethereum tarafında çıkan bir proje 1,5 Ethereum'dan 40 Ethereum olabiliyor. Hem BNB tarafında çıkan bir proje, Step'ın hepiniz biliyorsunuz o da sonuçta bir NFT. Step'ın 10 binlerce dolar yapabiliyor. Hem AVAX tarafında çıkan bir sümüklü böcek diyelim 10 kat yapabiliyor. Yani söylemek istediğim aslında şu. Hiçbir şeye bağlanmamamız gerekiyor. Bizim bütün ekosistemlere eşit ve araştırmacı yaklaşmamız gerekiyor. Bugün Solana'da hype var diye BNB şeyini kenarda bırakırsak BNB'de başlayacak yeni hype'lardan çok uzak olacağız. Bu noktada bütün ekosistemleri, burada bahsetmediğim mesela Atom ekosisteminde bir NFT var. İlk çıkan NFT'leri 5 atomdan satılmış bir NFT. Şu an 80 atom seviyelerinde işlem görüyor. Hepinizin şimdi şunu biliyorum hani ya hocam tamam teknoloji konuşalım ama herkes hemen hemen herkes bu işi para için yapıyor. Bunu kabul etmeliyiz. Ve bu işi para için yapıyorsak aynı reel sektörde olduğu gibi bir daha söylüyorum çalışmalıyız. Çünkü kriptoda şöyle bir şey var. Ben bunu çok ilginç buluyorum. Böyle herhangi bir kişi Telegram grubumuza geldiğinde ya da YouTube kanalımızın altına yorum yaptığında şunu görüyorum. Sanki birileri kripto para camiasına girdiğinde ona para dağıtacak. Yani 50 doları var bu adamın. Bu piyasaya girecek ve 2 saat sonra 1000 dolar olacak gibi bir algı içerisindeyiz. Çünkü şöyle yorumlar görüyorum. Çok ilginç. Hiç sevmiyorum bu yorumları bu arada. Hocam 100 dolarım var. Benim bir ay içinde bunu 1000 dolar yapmam lazım. Şimdi eğer böyle bir şey varsa, eğer böyle bir yetenek varsa ben de tabii ki 100 dolarımı verip 1000 dolar yapmak isterim. Bundan daha güzel bir şey olabilir mi? Reel sektörde var olmayacak, reel piyasada var olmayacak şeylerin kripto para piyasasında var olmasını beklemek yapılan en büyük hata diyorum. Bu hataya düşmemek için kripto paralarda en azından para kazanmak için çok zaman ayırmanız gerekiyor. Çok çalışmanız gerekiyor. Bu sizi biraz psikopatlık seviyesine getiriyor. Şu anlamda psikopatlık seviyesine getiriyor. Uykunuz kaçabiliyor. Uyumayabiliyorsunuz. Ama gerçekten bu işi seviyorsanız aynı real hayatta olduğu gibi yine hep ne derler? Hep sevdiğin işi yapacaksın. Eğer seviyorsanız yapın.
ve çalışırsanız da en nihayetinde bunun ekmeğini yiyeceksiniz diyorum. Biraz heyecanlıydım, kusura bakmayın. Hepinize çok teşekkür ediyorum.